Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum. Onora de beggún hóbor faile fait faro, Iran loiyóre ar Israel loi de asé lorai cúru óiye, alhamdulillah. Goto 2 din age de asé Israeli nak kotom mare de asé, Iranor ekkán building or uore hamla goijje, ziyanor mare de asé hodún military force, fouzi, military commanders, tinnúa manúic de asé cóhid óiye. Ar abar tar foddin de asé Iranor torfóttun alhamdulillah beci takot loiyóre de asé hamla goijje. Zenan niki Israelor de asé Tel Aviv cehér asé, tin barak goríyóre dui barak cehér de asé luksán óiye de asé. Mogor Israele de asé social media mare news or reporter ore de asé goittó no der. Kiyólla Israel duniyar mare endilla bekar dec ar bekar insan, Allah tabarak wa taala etolla inor ore de asé lanot diye de. Itara sob somoi de asé musolmanor decor ore hamla goríbolla kucíc gore ar musolmanore borbad goríbolla buli kucíc gore. Iyanor fikir. Ar iyanor mare de asé Israelor de Amerikar gulam boni táikke de hodún musolman dec. Onora itara sóbiyo deháiyum, nizottu onora dekíba. Te sobse foila cúrur made onora iyan só, Israeli honó ekkán woja sára Iranor ore hamla goró mani fura duniyare de asé ar musolmanor decore iyan ekkán message don, añára ze mone héen gorí fari. Zeto mare Israele de asé Amerika, Iranor hamla goijje, Amerika de asé boyan diye de, iyanor made añára honó ekkán responsibility nai. Yani Israele iyan de asé nizosso goijje de mamela, mogor iyanor made añára honó ekkán de asé atten di no fariyum. Héen huwar fuáñti Amerika de asé, Amerikar ambassador ókkol zin niki Middle East decor made accíl, beggúnore de asé wapes loi giyé goi. Onora politics ore buzí farar. Amerika ar Israel in sobse boro munafek ókkol duniyar made. Itarar fisali ze dóijje teiyo munafek. Ar hás gorí hodún musolman dec, sere Saudi Arab, Dubai, ar tarfore de asé Misir, in sobse boro munafek ókkol. Ere insan asé de, in beggún munafek. Inor mane musolman nai. Sobse boro hayuman, buzón, Feroun. Lombor 1 Saudi Arab, Dubai, ar Jordan hoó de, ar Misir hoó de, añára hotá mare hoile Misir buli hoó, English or made hoile Jordan buli hoó. Ei háliya ratiya ziyóttu mare de asé, Iranor torfóttu de asé missile launch goijje. Toi Jordane de asé ki goijje, hodún missile de asé Israel ikka zaito no de, tar decóttu de asé defense gorí félaiye. Endilla munafek, endilla wafadari. Fura duniyar musolmanor hañsé request, foila cúrur made Jordan ar Saudi Arab ore maron sa. Amerikar ar Iranor hañsé request gorí fariyum iyan. Agottú Jordan ore hótom goró, itara óilde de asé sobse boro munafek ókkol. Sosebir mane onora dekór, Israeli ar Amerikar gulam.